Anda masasa yo maite kwa igwari 13 out of 20. Omusikali oyo ndo bwate ekwerere ekitri. Aku spend even one bullet. Ngikiare kugerwo yo mubweka agendere kubarasa. Baretu kutuime oyo mumuruo ona kubwatu kusali ke statement kusungubire muntu kende. Never. It's nowhere in record. Eskuru akoro mwakoli. We graduated from Moi University. Okay. Igente kana kembete igente ke trick ya kasende. Asinga nchono musfati bono okakati ndo biae. What meeting company ya stoko join isi choko kana bantabu. Ona konetenga ibona korokana ibintu mbira kole bisi ombisa. Nangocha. Nona lenga December. Natako ndu yane. Iko kurundwa oche meeting mbira ya elite. Bwana bintu mbira kwa bisi ntamanyiti. Nancho chonda ali isikasoko enda soko ligia tanyo ole siku to samlia bana. Wana korokana genteke ekanage nagichunguza. Na bwatu siano ye inyome isiko ntamanyiti. Ya bero kombisa. Akawana kangana yaito kama tukemerongene. Akamubwata. Wana kawakinga usiani umusigali oyo. Yangera fiki yae intamanyite. Nanda kamento yondo bado. Wana kawana umusigali wana akateki action. Yoko guburro ekera kamarasa. Maria agabwata affairs no mwenye nebekeri ukorukurina. Okay. So orina nendigite nigwete ngaya bacha kuyo musubati oyo iga nande nerande nerega iga ngaiba kumwira. Abana abakinire nse yechimba bacha cyango cyabone cyanti cyabo. Enyumba yabo ibuli nere ibuna mojero tirogorago. Bana go baraba muraba bere nekinyaruka ibere. Baja nero umwana itomoke. Umale murosvera amona Charles gichana. Bana baguna mwigwete ngai bali chitoto ovan. Mwancho murigerio Bosongo Vibes Network kaka mugano nora iga tuabere to wakiru chisimine chi familia ngaga kinincho mo document yo mugano yo iga ande go sento nyore oboene boitasibore mwaigure taarifa online radio maybe na se TV inga bantu mbare bakwa masasi chinsemo kiri kya sombogo ime ya marane aiga ne police report imbuate ntegete go soma kurwa butumanye go cyake sabari kogenda roro gotema kwigunga ningi kiarenge Kisii County Marani Sub County Rioma Police Station tegeto tegerebuya usikize kwa makini 6th March 2025 subject shooting incident report ref my OB number 4 of 6th March 2025 at 05:30 hours. It was reported by number blah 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 CI Boniface Mwaura, the administration police commander for Marani Sub-County, that today 6th March 2025 at around 01:45 hours at Sombogo Shopping Center, map reference XQ 004363, about 6 kilometers south of the station CMM, there was a shooting incident. Scene visited by officers from this command and DCI Marani. It was established that 5 unknown men and a woman, one of whom was armed with axes and knives, attacked a bakery, namely Progress within Marani Shopping Center, and demanded the day's sales. The owner tricked them and got a chance to call administration police. Officers stationed at Marani DCC's office. The officers rushed to the scene, and upon seeing the officers, the assailant boarded a waiting tuk-tuk with no registration plates
and sped off towards Kegogi direction. The officers boarded a motorcycle ridden by the owner of the bakery and pursued the tuk-tuk. On reaching Sombogo Tea Factory, the officers fired 3 warning shots in an attempt to stop them, but the assailants fired back at the officers while the tuk-tuk was riding on a climbing lane. The officers pursued the tuk-tuk while exchanging fire with the assailants. On reaching Sombogo Shopping Center about 400 meters away from the factory, the tuk-tuk lost control and 2 of the assailants jumped off and escaped on foot, leaving 4 others fatally injured. Only number blah blah CPL Evans Ongendi fired 3 rounds from the Scorpion firearm, which was issued to him with a magazine containing 20 rounds of ammunition. Scene proceeded by scenes of crime officers from DCI Kisii, 2 firearms, namely Scorpion S number APB 366422 with a magazine containing 7 rounds of 9mm ammunition, and the G3 S number AP A02339A with a magazine containing 20 rounds of 7.62mm kept as evidence. 1 axe and 1 knife were recovered from the bodies of the fatally injured assailants, also kept as evidence. Bodies of 3 unknown male adults and 1 unknown female adult with the bullet wounds removed to Marani Level 4 Hospital mortuary to await identification and post-mortem blah blah blah. Now, from this police report, it says that the individuals had knives and a gun. Yeah? Number 2, they attacked the bakery in Marani demanding chibese chiria chiaoniwe. Yani, abangwana babaitire niko babwate chibunduki babwate nemeyo bakagenda bagasagana ebekari Marani. Omonyene bekari akarangiria abasigari bakaminyoka bagacha bakarine pikipiki yo monyene bekari bakabwatie bibagebu na bagoteba kera babikera bagaka masasi 13 bakabaita na ende immediately bakababogorie emebereyo bakayira Marani. Ekere bibago bigo itukaka media nkorore tukurangirwa mugasekera bwakire na ina abayibe chombe kera bagwitu okonyora barutire para mwarangiru nga yaye bagombere bete tuasegete, lakini aba babo baitete bibago na ande bakabogorie bibago bakabira mocha riboka abanyene basigari yabu bono tinkomanya tigato chake sabari togende wikemechi etatu eyo musubati obarigeta ne yabangwana ababere oyo musobe gera ari nyamusinyamira ntogochio togende turaikaransa na barabuo totegerenga ki amaene gokorre kene kya Nyasaye nobo maene ng'abantu abana abayi barenge gusekende nkoro bakubunigwa kurwa bwekera twakwane ne chifamily na rituranyoro bo maene sibore aseigo riswari togochikoira ne ria sari stokogenda ndiringa ki abantu abana abayi gusema ngana naro kurwabwo tumanye konyora amachibu mwancho murigirire twikire ande nkagirete nga kurwaiga bono nkonyora tura amachibu bwikiranu akera tutagete gukwana ne family amone jijirani mo swati uyo mo gakoye no araiga garure Nairobi konya sakore mirimo nabane jijirani batagete gutweresa nga kibanyoreta mangana iguriye ngane yiga nkagirete ne ringana ria kundekera omuntu gusina ande gwika bono ondete yo manyire nga ninki kigenderete so ne gitore gaiga inde tuteme komanya obene akiukuru kuba uchakana marieta na rotebi kinyurike na gigekorukwa alafu twera somo gadonga kiuri koro kupitirisi morau kiyo ekenyureke mwecho boli nyamboga nche inyuo mira no mumenyo mwecho boliga bono litukobo gukiara misi etuchete kwa kijisimi tokanyora FPK ligete nga sad news Marani Sombogo abantu baitiru bane omusubati oyo mukuru nyatieko nabasacha batatu intware komanya
nga omusubati bwa omochi oyo noyomo basabu bagaitire ntukero omonto akagendera chisuguri chiaye naende egente kigatangaso paka news musubati naitire korunyatieko lakini ntomaete ningo kebanya bundo kebamwecho boli bono ntwachi gotwara apali bono kera abantu banya bundo baika marani bachia kibanyora monto tali oboyo bono wale bono tukaruterwa omupira gochaga esimie karumarani egoteba omusubati oyu sobe ere gochakera mwecho boli paka alikeni bono igora monga agasaleka tukatebani yaya gokiabeire omusubati naborete korwa ekenyore kokorokunya boke tigango totebie familia yaba togenda baka marani toligereri mocha litari goitu tore torore gosenya boko ore marani igo mwigweta amang'ana korwa aramisi botuko korwa aramisi ke mama marigima Jumamosi rigima paka igora Jumapili igora bono nari abantu twachiete marani oyo minto oyo mokoro kwesimba bwoyere matari nomomura narororo community sobere geturi ng'umbugari agakwana n'omonto mochari bagasokerigwa omobere omwana ori nere first born yaye ori nere otote gotebanga mama omwabo kirasira ngazi form 4 okay bono na rero rende mugakonya nere oyo nacha twaimoka twamokoba gochimarani musubati ina enda okora postmortem twanyora akeire risasiga risokereta lakini ya serikali yaito ngogosere serikali tebweneti korasa musubati korunkine miaka yane mbwata igananya koyunga musubati orasiru chinse chibagwa kwa masasi no mwaborete nsangapi ne chiserenge botuko sangapi chinsa chiro chintora boli lakini toigwete mbotuko naendo gwa kwa masasi aya bachete kuba musubati oyo yachete kwakwa boneke babatebanga ngo iba barenge koiba okunko iyo chuntora nyora monto kolika statement yatebenga na ibeire monto tayo report police yatebe binto bya yembibire igo bono musigari oyo ni anera bwatembe no musubati oyo ikagera agacha kumurasa bono inwekera mukubora boli nsabo ngakibakira masasi aya bono baminyokiri ngaki story yale mbaminyokiri aya ebarenge edugudugu nkominyokere etaba pikipiki yate kominyoka nande bone pare yo moro mutiri kominyoka bone edugudugu yakweri sasi okogoro abantu baturungana ko rume baitororwa masasi 13 13 abasajja bago babiri barabuze chinsobo ngai oyo monsombogo oyo ndenya keiri oyo ndenya mira no musubati no yonyatie ko ga mwicho buli ngikigenderete ino bono kera mo guchugosa bono ntora ma musubati ngumanya mura mangana bwangu bono ga nto komanya juwe to kogesi ngore ngobo tuko esa bono no kogesi bono nabato ichanete musubati nabakweta gatika bani bingwerera na biebi mugaka nero oyo bone tosinyire ngai to gochakira ngai to gokorera abana bali ngabwate bo bana abwate bane konye nero menyete na barabwa nero ri na bana ga mugaka nkurigia kare okay no mocho korona ro orie kengwerera nero korera oyo form 4 oende school asayo esabakirito masasi mo yamanyitora ga center ko sombo ga center ali gorigoro okay mwanchumurigiri onero mugakoye uguchaka na marieta alafu tuerese nga omugano oyo ngakiuri kiagera na buto tantaniti yabo tigamba kwani muntu mwasi bwirevya asa malita njakse mamanyi ninjo mako maremu nturasumbane sima kwa amenyenera ngimyaka 14 tabe tokamenya vya nigonsa gatako kuchikolikia na bato komikete nesimi wacha ndasumbane nere tabe basengoma ntolinjere yansi asa bana utubwate abana mbane tuape tokamenya njere ngiya ibono tabichae nturasumbana tabe ngose nabwate mbichira kwa bitoko sumbana samali kwa analia wana ngane yeke ekere kunkira ekera tameta como tukwantenera mara mushe weekend wiki elia wana bataka Jumatatu ngakule mwana skuru mwana ratu atume jirimbepa ngama kabasa basana wata ngama kabasa ngama tumira ngama tende mwana yo omushulikire moe na matamwa korta sta sekerwa kuruga bono Jumatatu ngapapisi chumana nkata kwa famu ngama ngana lie skuru na ikira nabya kuruga bu na komanyora esi minga Jumatano na manyora ngabwana nomuro gochora agenda aramisi kake simi na manyora chuma kake simi na manyora chuma musi bono lio umwana bo umwe next thing aba ntokandenga ango kwa no mwana o akwerese
ng'antiti teyomba ako mwana yene rero mutangi kongeresa wantata mama nikasogete tuka Jumatano saa 2 kwanza kaenda korora mwana mtaro orwarite nyatikalie itanera roro akamarora keracha akaonjoka kande town akachaka nte bintu byakoni kaleta obosie ngano kaleta dengo kaleta nemesie akapaki abo chinsa ibere cha butuko bakachendagira bakalia nyomba mwaye kyo baragira arafu okosoko kwatenga na grupo kendu tigambe kerong isi ulibirera okwere niyo ko tengo chane no report ngeire bakokanya mbaronde bakana korara ona kuruga abo mambe kubo kya bana bakabuga mama na yende mbayite koronde bakande skuru elibona lile teramisi batime kokanya ngina bade kumbanya ngina paka gwareo paka wana esimigo chai wana nkapate wonti kapana ngasa wa simigo cha aso hoiri manya ngandakare kera ngaka paka wana ke mutante ndora marra wana wakati ya nyomba ntumogete ayo mumu anga kesiminga tuigwa bantu bara itua ya marani yate bakanenga nyabogena yo mo bono ale mabu ngomate ya to tepe gomoko yanango kanso ane kima kwana to kwana ndenge ndubunekyo akamta paka buenda kante kene ikunere immediately eyange Jumapili koro mwendo wa sadisa nganzi safari immediately na travel putukuma na kalimambia nali ya chindu chane tu motoka mocha bakabu marani na to kishanga nere to discuss bata paka tomo kwa post mortem tomo kwa rao manto yana sana bakire kwa simi alikasakira motugoro agini asema yenda rambu yale to akishakere kento tusinaganga nyaboko ni gasira inchira bakabone gindandaniti igasiambia akora na mikono yali mbiasimeke yesara byambia akora na to communicate wani byangile byo anse kutora byo kwasaka butuko na byango ntena ngibona bya aho jama apu pakayikira bono wana ato kuntiga bane gati na wangu metsana ikaboniga timbati machivu na bontante na ngo kwanega abasikali kwa abulire basikali onde go sokwera ceremony wa basikali onde bwensi gose any public officer abasikali kana wata makuprove gabu wata ekine kesi paka and step by step bamanya kini because nambra kwa ekilipoti kwa bajanga babone statement yabo ya tenga na baibi babone evidence teyo wana twatikira DCI kadende eko investigation yabo tende bajo to report padae otebenga nyabanga baibi minto ke bibi bite ande patore senga ngina kinaki kubiga makanda step ende gentongere police ke kor kinga mbabwa tunakiro gentong ke yento aboria egente obapate neximi choka bakete no chire court na hicho kutoa bata hivi neximi chimoto ya no chiko mapaka tokali uchunguzi kisimi chia panta macho chiewa yo kolengana no korra kwao nkeke kia bete kero kerengere mno mwanya bantu egente kana kembete egente ke kretri kia kasende asinga nchono musipati bono okakati ndo biae wati metinga company ya siko join isi choko kana bantabu ona konetenga ibona kora kana ibintu mbira akore bisi ombisa nangocha nona lenga December natako ndu yane iko kurundu aje metinga bira yairire bwana bintu mbira kana akora bisi ntamanyiti na ncho chonda ali isika soko enda soko ligia tanyore siku to samlia bana ngana mungu sana ngumi kaboniga igera abo bwebi gosande gukagera ku busani nkuri gati wana kora kana genteke ekanage nagichunguza na bwatu siano ye inyoma isiko ntamanyiti yabero kombisa akabona kana yaito kama tukemera ngene akamubwata wana kakinga usiani umusigali yoyo yangera fiki yae intamanyite nanda kama ndo yondo bado wana kana umusigali wana akateke action yoko guburro ekera kamarasa sababu kama kutana majiko likilia omasoko ira bebisto teko pastora andikero kende maybe
asaba barasire babere oranyore nga maybe onde narure ngoyomo bari kurwana n'omusikali oyo. According to the story, twamaze kuproof gabo amuraba ebagite pa baganza kunyamarwa bari noyo muswati oyo ababere ekaba bono arafa no muswati aroro obaroche akatebi musikali nga twarore umusani oitira amuraba ebe mugete baganza kora musikali after yororo iba murwania asenge nchoko ngate yari kaneti akairina back akachikoya isira yae ayati nobororo akanza kobrasa asenge nchonki bakumubulia nande obanyole bare no musani hoye yeah. Okay. Wa santi mwanchu murigereria kwa igure unamangana yare ntotemekera nyarikane toikesombogo kiagara na rota tumu aba murabo yomoka gukwana se clip gete TikTok kira nyarikane nganto ikororo na butukunyara kumanyanga kyumugano yure guchime Samarieta nguru kefanya gotumachwara uyo siretara antiane ona seli tukori ale ron tuimo kase kemambia so kwanda mana ni family kucharji nsemo cha marani linda kwanda kumanye kirenga na muno mo uyo maremu asirete ntoikali ntumera ne family chiagaria chiaba abana babo abasirete na twanyora family chinde ko ya family ntangani yakore postmortem na ntwa kisunga tokore postmortem twakora muno yate kire family chose yakore postmortem na twakora twanyora ebyombe bikoegero bwende bamwanya bantu kyombe kemo kya ipo no kyali ni kyombe kemo kya human right no kyalenge bono ende kurigereri na kya aba minto baitire bono twatema kurigereria kokoro kiregento twakora postmortem twakikisa muno yo ito arasire kera twatema kurigerisa chingane twanyora nga mune yari gotebekana kurwa maega nga abarenga abaibi bane abaibi bari kuiba asepekeri ema ya malani bagaikirwa rono bamunyokanti n'abasigari bagachikoituro chinsemo cha sombo kondeka twatema guchungusa ngane ri yaringe ri oborimo ri abege twase media entangani yatangaswa asire tuno moigwete tiarenge umanti yarenge igo mune guchungusa kane yarenge ko ente kyarenge kya mapenzi akeke kareta to bobo musigari oyo uriko barasa uchite goitaba igarengo musani boyo masinya boke bono gochikota bwakanyoro mumuroria nere kabwate oyo bwe tuktuk nero bwate umuswati oyo bagafurutana se epa entangani bakabuna mbasoka musigari ori aliamunyagata akaenda karangirwa sino yo mwabo bakaimuke pikipi bangya ko babwati ko sinsa mo cha sombo nalibegete insemo cha sombo bana babaiterete babarute tamasasi babangete kuruterana bagaita bagake tukutugeria kaunse bakangya ko shoot yaba bono baiteta abonsi mbatiketi ondo ori gochogoto maene nga ngikiarenge gocha abonsi nabo baitetu bakaera ni story ere gotebekana nga barenga abantu 6 nga bane bagaitwa babere bagatama abarenga abantu bane bono nche soko wandikwa nengo saba se serikali gusengo saba se osobo ene kyombegete ne tasobo ene wa mwanya bantu family nega ntiko ganyo bokene no boene bwabo kekogara kurwa sinkeje itu ne family no nabatagambi ba enkeje muswati ojo tali moibi onto moibi no ene no naba tureti abagambi bantu anyumba kumingo tangana bari kumanya ngo monto ni twara moigure no moibi ari igo family ego saba kyombe aipoa na human right echunguse ngane ebuya egere family nyoro boene bwaye nara inabwate Samarieta nguru kuteresa aroni kurwa sekenyure kiga kya nyamboga bono ego tole na mayanda manene kurwense ya gatonge tu ntwanya kuhunga musubati orasirwe musubati tanya kuraswa netokanga ni gakora rigoso rinene ni gabwendete kugambiwa
Bono ekero omosubati oyo oroche agochukura sirwari marani totamanyeti tigira abana abasinini mogakoya are egasi komorigeri bono ntomanyeti ng'a nkerecha kiarenge na kiarenge matanga are koru ng'ai are koru mpaka ekanyarekana ng'o orasirwe tigira abana abake tware gosaba sirikari etobwate efamiri eye enyore oboene bwabo egere nonye na amagosa aya are kororekana akoretwe are koirwa ekegambero agambiwu egere tomanye ng'a ninki kiaba ninki akora bono esirikari nero naende egotoita mosigari oyo okoreta amang'ana aya na omosigari kiagera tari monto ragi orenge korasa igo rende esirikari etokonye biombe biria bitenenete oboene bwa mwanyabanto birigie amang'ana aya iga binyore omosigari oyo abwatwa aerese ng'a nki kiagerete bakarasa omosubati oyo iga famiri eye niga ere ense pi kende keiyo kere mochie oyo nonye mogaka oyo niga arwete akagenda achia konya koerigeri tware gosaba ng'a gaki amang'ana aya kagendererete bari gaki motorigerereti motokonye obogima borania igo bore obokong'u nonye na omogondo toyonsa noikerete ensa iga iga buna tore ase compound eye iga abana na esukuru bare nyaruka eye form 4 ere nchera teiyo iga arenge isiko tabwati nonye school fees are koire esukuru ekagera ase agasoka sikane korigia ebesa nasabire esirikari etokonye naende ebe funso tomanye ng'a twensi pi tiga twegambere kiagera abanto ba sirikari bono gochi motuga iga tiga twegambere ntoroche iga esirikari igotokonya igo twasabire sirikari na bande bonsi bare na ogwancha okuya bakonye efamiri eye iga tiga nyasaye abaseni gaki egere togenderere naende na obogima obo iga buya mono Emo mwe minto nyata bokong'u na mayanda manene sana saba kwana ngoteba na kuoko mwandu ya kwanire omwana bwendu gokwanire saba kwana saba noko aipango korere gasi na human rights lakini teba kana echonga zono gokwana ga mo gotobeke bintu ebi mwakora byagenda mbiyango imana ni resi yakore ngenda yakora kana serikali musigari yabwatwe abwatirwe gitambukero nalitonya ng'aki omaene mboronge sakani konyera abanto ngiteba ng'aki mogotobeka ga bwana gokwana iga bosa ngesakani ata uchunguzi yo munhu bembeo sema na kutenda ino serikali yakonyera omonto we serikali nere gokonya omonto na nere goita egene kirimi no kolengi yani egene kirimi no omonto agotubuna research ne kune bunduki njo saba kwana saba noko moto bisho borangeti tiebe funzo asaba zigari nyomunyo mone kene ng'aki mono gotobeka gotubata mole ebe ne kene ende ngubwatire okende chibuli toke dio mosigari yoko teke gente keiga na iboa na human rights tomara tu amena njera ne kene ng'aki human rights yakorire gasi ekorekana tali ng'aki bono totenga bono tamu skando bune yege bono tole gaiga nando asegete uchunguzi monto ni uchunguzi paka antiri fata notice ego nda yondo twanya goteba yenge bunenge rokubeka yabuga wategera yade yabwe mwagenda igonta ke tinyo ko yeli ekero una igunga nga omana bwatukire bombu byagiye alingwa me serikali moyere sinjima serikali ne kongenta abantu nandi abisho brangeti bikali ndo bintu arali moje mara nimbiro bamwe babo disi haye kumina mimi amakochia yani tima etiga yense yegochi njama sabana na ata birega ekero ne igunga omana bwatukire sabana aba ro mwana yo ali form 4 obo mwana ro mogentebi nyina ne ngwato mwana yo mubwata rojo ulia wade form 4 awe grade 3 grade 9 intebi mayanda de gano yonso kauchi kuri intebi wana bata kesukuri basi baka ne intebi ne wana yemona watabani mwe serikali ngabati ukuri itirik antiri fata notice njerero mde ndero yeli ntwande to maino mwe program we tiangi to ngwa kie ebension siasa Kenya o mwana human rights ya kollegas na ipoa lakini te banenge bona utobekira kira ase wapi na usipokona kuna savire stress kale tokonya aina na abwate mwancho moligerio Bosongo Vibes Network kaka nigo twikire chinsemo chia sombogo gereme ya marani aiga sentene ine igego tebekana nga aba murabo batato no musubati yoyomo igo bakira masasi magari asegendukiria boda ko bagutama bagwekurura etuktukwe gachega to kansa bagashiro bogima bwabo kwegura muna atebire na mang'ana y'obwanchani igego tebekana koreng'ana muna chiripoti chigoteba igo barwete koruchinsemo chiri chia nyakeiri
no bari kwegokia bagaicha marani ege bakery nigo bachiete koranga mumuroyo mase timu iyo nabwata omusubati oyomo oyi bachiete kuya se bakery marani bune report yagotebwa and then from there okora guseganga gusemba manyoreti bagacha gocha iganya keiri bono gocha no bagacha gocha sombugo gocha no tutamaiti ninki bare gokora lakini moina iga asakuru kunya keiri umumuroyo omo oyu akira masasi no sobo tutegete kogenda oro tukwane na baibuli na bamura bamwabo enire gotema kubwati omugano oyo koigunga ninki kegenderete bwata namo na inche ekerango koletero boene bwo omugano oyo iga gocha kana mariba yes nchengoro Amos oyu bogori aiga ninka ni connection n'abantu abane baitire umumuroyo omo n'uyu brother ya n'uyu kuruku Ezra ongao ogori lakini ngaiga tumetubuna umse yes fashion nere togotebigwa kurwa se the other family yes yo musubati yo nero kwete yes musubati rego tebekana nga nere ga sogete yes abo nyatieko actually no tu areba no mugoroba yes korengana no mugakoye agoteba nga umusubati oyo igarugereta abana botuko yes sambiri cha botuko akabate barare agasoka akabati bugure bube achikuriye medication lakini ndachite kuirana yes aliri achete komerana naba bande lakini information nere bagoteba umusubati oyo igaro musani bo musikali oyo nyagwaka abana bari sasi na siro go connecting at what point umusikali oyo achete komera aba bari no musubati oyo na ende issue ye bakery egokwano ngakichete gocha aikwanyorere any other information yes rero nari nkina abachunguzi ba IPOA abu tayari bachite mpaka se umukungu uyu wakirisasi so bagu nyatieko umusikali turi cyokora uchunguzi yaye atari umusikali yani anda IPOA yes abantina umusubati uyu igakoni chips agunyatieko na ndi mugako yakora Nairobi umwana yo munene ari form 4 umuiseke uyu ekero arwete nkali kuria Jumatano ekero banyorete bwakire mambi la mistaracha chuma taracha tiaba distabit mone kera nkora sokari oba matukuli mabire baindurana lakini ekero bwakite chuma mosi patate something wrong igono chuma pili omwese koyo akateba no ebi sori ye nabantu mbaitire sombogo bane plus muswete yongo tari non babe kirmore machir marani mama taracha tinko ndanda chunda manjinda raro yangi kirmarani ikagara karacha tiko mojeri aka identify ngina so bagatakana agenderio mali ke statement yakakana yakateba liori tigatata bitatori Nairobi so bagakira isesimi uyocha bwakia oi kamarani bono mambia igono ni story isago kwana ni you maybe bakonyo kagera lakini egento keronkirina umusubati uyo igabatebuna ali asumusu uri ali koneri chips etuktuk nero lekane toro chinsa okay ekero bakubwatia bakanyara buna egurubu yaitu yo mwana ito yokuruku Ezra how old is Ezra? Ezra is 28 years 28 years yeah so ekari nkina basani ba yuno Chris n'umusani ndo yo bachite nero kuru Kisumu bachite bagasoi club kire kialini yo so berora ere in the same village emiaka ngabata Chris same age mates around yeah so bakaenda guchivinjari kialini ba ekaro banywa egatoko na oyo masaba ba egurubu yujuna bara gubatatu unabwate enchere yo kugamba no musubati uyu bono uyu ukiti kuyikunya tieko okay ekagera akagenda ne tuktuk uchikumwoya kamaleta gukereni bakanywa mpaka sasta kibakurwa kiareni bagacha straight mpaka marani ase yitote kwoti ni kwoti bakari lakini nda sumuntu okoro chingu mwichi butuko bagacha oro kiagara oyo muyo kuruku Chris nabwate umusani oyo umusubati kuruku Maria agukora egasiga gwase ase korosi chingu mwichi eba bakora ni shifts mbaro bakora mugaso
bakora utuko nere mari gaswete utuko so Chris gakwenda ororo I think kekero kuyiri byo nirina oyo mobo onyorire musubati wakwenda komo Chris nera akenyura nere nabwato yomanyete ari asichingumu so togende bono tubugorie turukine bali kwenda samu togende tangitu monkonye kumubugori so bakagenda tubali n'umusubati yukurwa yetieko uyu babutire mbaka sasta bakagenda awe bakari zitangana bakaragora chingumu bagatakuna takunororo lakini Chris agateba ntagete kugenda na Maria so uyu murigete akakana uyu tari kuruga lakini ndo kwa bamata mbatindete so bakaenda kwerani no we have to go na uyu akabakani so at one point abantu bakarana bakakamangana na maybe unaenda akabwate relationship na umuntu ari gito kurukumaria uyu urina nero umunyene bakery yeju akurukurina so ikabala akabwate buyirina umukori gasinande lakini sana tatagete Chris baso banda n'umusoje kurukumaria so uko abantu abumete kero unyweto uyundi tanyweti argument te ko ba at the same level akararene n'abantu abangu mucanda barumete barumba ari kuri bwangu ariya ari bigoriti simya agakera basikari akabati bibi bagombire ga bigoraki bigonchana yani atumite lugeri eragere bache bwangu ado isarte n'abantu mbara abale bimbara amago basine bale binkuru bali ga gorokena gatumire tali nena ibagombira bitagite go tagure duka batuli bintu bali kibako kurugale mate na ibago bacho kumirana lakini kitambo bali barwororo basikari bache konyora egroup ye bono akoba yaene kiri nambali kwenda nere bansire sabali bali netukutuku yabo bansire sabali gutira so kibakurororo tari bakurone bagotama ande mame tukusongo bwati kubali barbo bansire sabali yabo go sobo bachirare sana abasikari bali bayikire ngibo bibago biri mwata babiri no abagukire gorogali na kitokora tubayikire oyo lino munyene ebyasa bya mandazi akatawa na wate pigipigi akayasoki basikari bagasoyiguru bakanze kubwatie etukutuku Igubono kitambo bacho kuyikira sumbugo you can see pigipigi ekwenda bwangu witani tukutuku ige pigipigi bali netene yo monyene bakery ni quotes yo monyene bakery ni quotes nero bali netie bakaminyoka bakamuikeria bagaikirase ase bali kera baganza kubashoot bakabaga kurumayega bakarara bali gotena pigipigi akamyoka kabatanga mutu igako yoko gendi ikagirega kanse bakamya kuba shoot at cross range ku make sure note yokuroro kale moyegera chiko ukwa no mane kikyalingi jobone korona igetororo bako bayiru mocheri tukaira na kubuguri tukutuku toire Lioma police station so niso yato bisi na DCI kibabuliti ibintu biri barusia biri banyore abantu ababwata so nganyore babwato buchwara businini hi size babwete konyore yemo ngaro chisimibere yende ngare simya yemo ni kebeti ubuntu tugo so tindo chikende gyenso gwetani bintu ebyo nalimo buliti na ekero nkira nanka inkingo tibye family ngikiaba abangigo tibye abantu bikinyuri ngikiaba aganti na ntu tote bagote na basikali bara kirusimba teguna bibago kutagora bali bate tukiba ase factory harali marani kamuli factory nere marani na korona bakery nere marani yaki yemegati ngeje chi donut ngote no ona li agent this story antina maybe li duka nere kale korosi chi donut kumanisha litani batumite litali nere factory egere na abasikali kwa ndago kumnyoki umwibi urande kuyibiga ntende kara kuyiba se factory lakini uju mwibi takwenda kuyiba gaduka umuntu bwete byase nande kuyiba linda siria siringi 10 information nera as we continue finishing yes litangani oyo monyene bakery yes tali muntu bware kurwa yes maybe naba muri abara chiroro yes could be naba manyete yes naba ntarabete yes inki kiare kogera ba kwa masasi because mbali bayibimba muibereti kende urine ria basikari epigipigi bawo babwatiri tali kende ba muibera lakini ya ndako babwati to an extent ya basikari ba mwakira masasi don't you think again tonkero ogetari kwa adapt in this story yentogere tego adapt lakini kile tuwe ege tangani kuna uwezekano yes oyo Maria nabwate usiano na no lina manyene ebyasara bono igabwate
uchuki nyingi sana imeyaya na kia bibe abantu abanda itumbarusi ase picture kabisa. Ya pili unprofessionalism y'abasikari. Ikera bachire ribagamo ko arrest y'abantu bansire go shoot. Eka banyore babakira masasi. Tayari babamanyire na yachire it's a crime. So nakitokora next abantu ko batika kibale moyo ngo tusibabale. So ikabiteli babake babayite kabisa. So that's unprofessionalism ya the police the guys bali bachite ko arresting instead of arresting they went to kill. Yeah. Lastly, in one of the family maybe n'abantu bahagayiga kugani kwino ngoro cyo cya seserakali. Okugani ugutanga ni kuri naki we need justice. Yes. Ekiyagera tali ntutweka inogenda sichi record kie mutuleti kie sub chief kie chief asteyo iroko mwana ito usana na abandi ntumaitira kina so uyo ito tokonyera na ngakinera bwati tune obuyibu gusunu bwengoko usekende yonse anything. Use no barwanira nunda pana. So it is justice. I know abantu witire cold blood innocently. Eli yakabere bamanya una umwana uyu itwa ebali kintakana. Umumuro yoke otangana gukwana nero monene ande nere bono ole buna ise na nyina yabana ifamily ye. Bono ba Bruce esire yemo esiro yategere na yemo etikote ko banguru na chekero cyari ngibire. So bamanya na after abantu bakorereki abasikari abegente gitangani even kero uchunguzi yagendete takire baba identified and babekume mba interview na uchunguzi sikaiga na ande kero babire convicted tungependa family yenyu abantu babe bayiranirigwe babe compensated loss yenene sana. I believe the government through IPOA can have the government compensate the family in one way or another because it's a big loss. It's a big loss to the family. Na agera abantu at least na batu barobole muna abasikari abonye mbaka ko musuguguse yari kunyaraka na abasikari bonse tubagagu eba change gupi to a new force itora atwale abole muna barobu na ende abantu basipochukuliwa atua ngo kicha wikere bono abantu nto confidence na abasikari toiro kutulinda. Yes. Thank you so much. Thank you. Na inche samaria tangoro kuchweya sanganyi. Oyo sirete ezira toko moroko musenka is my cousin. Ono we are worried konyorango mwana tutanya koigu kwa kolete ni crime maybe so una anko ya na rura atebire. Oibire ngoko koso puatiru ososoere irugoso mugambi nabwate ni any criminal case kiaye ase kenyoro okoboka gwate gunganyarebe garo igabo muibire ro botuko na ndu iture ro botuko eki tutanya kulana ofu batiekero tukobwati no nekero tukwebori njebono nguchakera ase bekeri eken kwerende yibakoro ke bekeri ebekeri yase bachiete koiba ibachiete ko regakora ne chidona atie korosi chidona atio tari gwetani no ni sato tae umuntu orari chinyinge pi ikomi ejijire siringi ya 50 ikon siringi ya 50 babegete pikipiki ya maguta gosina yeri bukuru kisumpa ka bache koria donut ya 50 bob ikokoru kisumu donut nchia rengo bagacha koibe chia mara ni ichi kwanza gose jiro seirie gold so kuikira paka umuntu gucha kogenda goteanga yaya ngoyo gacha koibe donut twa mwaka risasi igente kino nayo ikaranze no bo musikari ikaranze bwa to bongo bori ga 5 senses otenga no muntu na akarisasi ore koibe donut koso mugati no mugati turi korosi gwo ne donut ye korosi gwo sales chio muntu oyo erega kare koni eribotuko obeka chibesa isika igote yabantu ngankondi ne gose 1 million na oni riri tuko chi donut ekagera abantu abayiga bagatwarita mubagacha koiba yekogera gotebanga ne bekeri bachi kobuna ebekeri yugo ikebwate sales chiro bagose na 100 gose 200 gose 300,000 na abantu bakorosi donut ichina abange bakoni marania igantura aba bantu no 1 million turagore chidonut choka tutige kuria mandasi hotel tutige kuria migati tutige kuria matoka ari mugondo tuchikogora chidonut choka nteni umuntu yatu ari chibesege kone chirangusa abana aba bachikoiba
okay ekero gwakeirwe simi saa sita chia botuko onye kwaoneti chibesa chia omugaso gwachika chirase kwabekire mpesa kwabekire ase gete eri botuko ayo kare koni kwabeka chibesa eguni nyomba turi koirande ukabatenga nimbwati chibesa abono nchumuibe ekagera bagatwareta magocha koiba ayubona ara maswali tokwebori ekero tobekere niti obongo bwaito bono kiro omonto abwate obwayo okweboringa inkigekogera omonto ya agete siminga nabaibi na igase babunete ase narebekerie eywe ebunire gose giriri kekunire gose gekwarusiri aracha goteba ng'a yaya babunete giriri eke gose babunete omorango oyo ngaranko nkera bare ngake simi nesimi eye bagoteba gose nero agete gose tageti bono ogochioko kobuya chiete kobuya akabaira ninki gekogera chiete kobaimuki abaide abantu aba baike bakwa masasi so ntubune family ntutaite justice gochiasa omwana oito enyarukeye musubati obakorigie erokoroski donat na le people musubati oyo intubono chinkuma toigwete nande buna twatebi kuna abanyene omusubati oyo okorokumaria igarengo musani bwa oyo mo bwa bamuraba Chris bono no yorugoro okay aba muraba ekero bachite iba nere bachite kuoyi batire nere musubati oyo okorokumaria Maria gabwata affairs no monyene bekari okorukurina okay so orina nendigite nigwete ngaya bacha kuyo musubati oyo iga nande nerande nerega iga ngai bakomwira so endigitani yobwanchani obobo koboke bwabo bisi borarete break even the family ne binto binde ekagero yakaimoka akagenda koya basikari agatira n'abasikari bagachakora sabantaba lakini tamanyiringa na soge tande yani tabugati muntu manyira abunga na asogo soka koro kunto manyeti abantu nabo soka mbotuko mugasoto kenga nore gasi nto komanya gosoka koro kwa samanga na historia ayo gosoka no gutasoka era nto manyeti lakini to maitenga na bwate love affairs no mumuroyo igochite kumuyi okay thank you so much Mancho murigereria tuikire chinsemo chia nyakeiri egendo tokubwatia no boene kumanyanga nga history yikirete oyo Kransta mumuro mwabo one of the men abo bagitwa masasi chinsemo ekiga chia sombugo nerente getatu erese nga maybe korengana na information banyorire ninki kigenderete ogontebya marita ngo kyukurukwa na endando ngerese information mwanyorire igoro yekesi ikiganeri ita job gichana I'm a brother to Ezra Gichana, the late. It's unfortunate to land today, passing on through the shooting at Sombugo. Abari gotebanga na baibi. Ekere information tanga ni asogete kura baskali batebetenga ko bari kuiba. Na inde version inde gachega sokanga tari bwibi bwari nkinki kikiarenge asobwene. Igere story ntambe ile kwenye make shot na iko bari to Kisumu asegas. It is a young boys pare kweligeri because igasi yabone go transport using the tuk-tuk go transport mesigo also transport people within Kisumu but they can be hired kwemoki mesigo meke like half a ton to 600 kilos to one point to another. Now in this case pemgete mesigo koru Kisumu oja sigona no metende goroga masako goroga yeah so that's the point pare kuikia mesigo kibaiki bagachanga kibaganga watena hiyo tarairana check their friends marani kimawakora bamakwenda Kisumu and then the unfortunate happened. Maybe you may ask na nakia kirete mpaka ikiragao ngakikirete because barure baretire mesigo bachire ngakibono bachite gutoka marani gese gotebekana nga bachite kurwana se ebeka project nyingi chate bigu kuhusu mangana yogo chukurwana gose kuiba na wateguna itini machambasi as the police was saying ideally na now these are young people bakwerigere so anosobo no naye ko in one city you go to your home near village we kugani wetera say nonga maybe ko no abasane baino bakare naki ande nkwira naule so the same thing happened kile misigo sigona is a net to village from here by Kirenga, Pachire Sombugo, defend one of their own, who's running a Kinyonzi business. Yes. Pia is also a young man on Erokore through Kinyonzi. So then remember, big Christian Sia Maragova. We can summarize some bit of Mutoko Inger.
kibafunga watana became maran. Then the procedure goja maybe kuruman bakanda maybe where asabari kuli ndagara na kusina kunyikende. Then kuruoro kibakora kibakwira na watch back home bakanyora na they can check through one of their other friends awese bakoruka at the alleged bakery. In fact it's not a bakery ne ekodo mutabe chikara yakorosi chikwangumo. Then I was one of their own or a friend, a girlfriend to be specific. Akoroku Maria is a girlfriend to them. It's all known. It's not a. It's an open secret to everybody around Maran. So, but the business is run by somebody Okoroku Orina, the name Timaiti. So, if it is true that maybe they had a disagreement, which led to Orina to get the police and even facilitate them with his own means of transport, uses the motorbike to chase the boys and finally kill them through shooting. At what point did get baka ignite the intervention yo monyine bakery? You see, none of us was there. Yes. John's story, but the other story you link direct that this place, the alleged bakery, is not a new place to Asibare. Nasibakwenda regularly. You see this bakwenda. Even ask the personally na chitoro. That's to go to my uncle or to Kumura. Most of the navy italia. Lakini atina na roche yokuru Chris, aroche yokuru Ezra. Or you not mighty because Tam mighty is those in a new face or so Nabanto ba Pamanik in order. So we and remember Sayiga Korabut Kobagima. So for them going there on Sasita is not like a surprise because they work overnight. So and it's a place where they have a girlfriend there. So when later was not an issue. The issue was after getting there, what transpired. We asked the lady. They had a push and pull, walikuwa wanavutana. Hiyo kuvutana sasa ndio tujui ilikuwa ni jua nini, walivutana kiasi gani ama walipigana, because we know out of that, that's when the police said Orina akadangalia basigari. Cyabatacha ahera akabacira bono ne pigipigi. Kuba bwati mbaka akabikira. Kuba kubikira Sombogo nari batishingi korete because kurumarani mbaka Sombogo is the distant go. They knew asibako bwati gochi. They knew ngibako bikira. Because mamete tuwe kwenda ngora kubaindi wika babikira. Yes. Iko kungsana no maybe na kukutuleta manyene kwerende oko minyokanga nkike kayenderete. Lakini onye bako endo regular that means maybe omanyene akaba manyene. Orina tari aturiru. Orine gasa korobut kobogima. Na ba tari sa aturiru no muntu go korobut kona ara korobut kuba kibarororo because when the wife saw them before she claimed that she went to sleep when they having a push and pull. So tari na ingasa re gokoro. Usine gasa korobut ambe potuko. After now the disagreement that's when he now and it must have escalated to a level kuchukurangira basigari. So they had a really serious disagreement. Okay. Where okuno gukumia because I don't understand inga maybe onye bago cha regularly na nina abana banka because actually kurwa iyi story na marani abuna abantu bamanyaine nende baroranire. Not only that. Yes. Kuruga to the next village where say the other friend who's deceased is just a next in the same village. You say a neighbor, but a neighboring village. As school Nyakiro Goroga. Bakoroga, Kemango. Yeah, Kemango and Nyakiri, one village. Initially we are in the same location. Same sublocation, same location. So it's a stone throw away. Okay. And the remember they are heading home. That is about they are coming wanaenda nyumbani kwao. Simple. Thank you so much. Increase Ogoli. Aiga naonka. Igondo mwana bo mugaka Israel Ogoli. No mongina miri kasigara. No to iboire kaiga. Bona ige tole mwamu muro minto. Okuruka Charles Gichana Ogoli. Igari ta late Nyagusirari. No mwanchoye Rosibera nero le Nyagusira. Ngino mwana maremu. Oyitokoroka omuseri etakinira lya tata. Lakini endo vision emwe akorukwa Esira ongao Gichana. Oyiboli baje tatu mabasirete 1999 na mamu mabagasira 2011. Morigero libu yankara stisika siro kireli nyingi sana.
ikiagera gisaba iburi basirete umuchoyo nigo kendete kendi kiara batigita abana barabake abana abakinire inse yechimba bacha cyango cyabone cyanti cyabo enyumba yabo iburi nere ibuna mojero tirogorago bana go baraba muri babiri ne kinyaruka ibere oja nero umwana itomoke umare mu Rosivera amo na Charles Gichana bana bagumana mwibwete ngai bari chitoto ovan eke no mwana isira no mwana oromwango no mwana tuanjete naende kera kore skuru akagenda ni wasiga akora akumumuru mwabaka murangeri barabera nere Kisumu gali anagote mubugi mubo netugutugu gali naboko nyorondo okorangeri okoire kende ono yache takotaberu mabosokano ngoire mesigo oretire nari no musani aja nere bachira ko mugusi oyu bakari gutangasa nga no mogere umwana baba gusi kurunya musiga aria tari mogere urenge gaki tindi ko baru Kisumu buna abasani bayikirie mesigo bakara bayikirange nanka bachire bakwana kwaniria abasani ko bagendete gutarasa batarete mbari kwira na nyumba barabagima tumwana ito tari muibi igenda kera kiara asibe no barebi na barasiba maru kiera abagisange iki abana basaye nkero bono bwerani bwa orogendo rwabo gochakera chinsa kiri chiasoete chego swansa mocha na nusu ichabanta abanga maisa bachagete ko babora kiake abamanye bande bagoteba guchaukia reni kuna bairane to gocha se koride yue korukwe peke ekorida eye gatigati yechiduka ibere ekorida go no muntu yu ndakare gotereka chichiko isato osambereria chikangumu kubogo kia chacha ko basa pride lakini taimanga no mwana itokure lero ntu agenda post mortem marani amasasi narusi wasabana abayiga omugaka tato mwabo mwana okorukwa kirisio yokweta next iga igwa nigale our neighbor to our family igo toko nyoranga omugaka oyo gakwana tato mwabo kirisi nyagusira nere bwagitwa amasasi nga omwana oyo Maria no musani okirisi ali nonyene chianga nabagocha boyikuru nyumba oyira marani endusibia oyu nando gotoka sepekeli chianga chia maremu oyu Chris igoro charuete bo musubati Maria agumaranya sepekeli yiko na gwatoru iga bana abaito kabagero babiki Maria gabakwana ko mobiki buno musani obo gusubune family ntokumanya lakini nyarende taoro getimwa umanyene pekeli yerende gusembekeli kali kuruku gusenchi ikoni gusenki ta moro getinga nabwate nande bwanchane na muntu onde mongao ekagera gasunyuko mweresa rangana kiacha kuyu ne timu ye akebacha akabaroke bibago ekagera manyene rende society yigo sempekeli guse factory akate kuimukia twanga na kibata gete Maria nande karo mwanchi oya ti story chiko na gokwana usiko ngabana ngabarenge ngibibago ebitindi bigotara nechisira keri abana baminto bakwanire ngamaene evidence yendeteyo eko witness ngamaene abana bamba bwate kende tugutugu te koiba na ndeta ale para so mwendo bwitugutugu abatali propax na binto binde na binde biribire omwendo bwa oro bwanko mono kwetanie tugutugu mbanyorete kendo ikibagoteba kira oro kiwe serikali nga ntwabwate umuji gusenungu gosomoro mbagete bicha kende ibirire bitobwate nyasawo jogorigoro tako totinya mariga twarasire gokwana ne TV twarasire gokwana ne radio lakini twari kureranga eserakali yere maraniero erigire rigumono na inde kwaneru rigero ndo tuire runchero nyore gokupandikeru no nyanya sore kebe gwachire kokora gusari ubusari obo bisubo bwanchani borobu nabo bakogera abantu baitana bamure nabo bagwitana bibasirirani ubugima keri bakwana obwene bo bwati gubuya nabona nyine family twari gucanga twakana kidona chicho ekene nkelinga ki onye bo bisiboro bo bisikane tagati jwa basigari abana basubati yabo yomo nakweto yone natikale to yore moyo noyo ndo wake siminto kumoroka usempuro gosenene yachendi yokorigeria basigari abasaria kimanyekane wetira serikali ekera bankwana aba balime bakweresera ngana kiyalingi twarosire gukwana twarosire kurera twarekanire TV mono gaki twakwanire na rero kurumambi mono kurenda abaminto mwigweta mang'anaya tobwatesie human rights nero
Naonyege kwa banga mnyonge ana haki. Yenyewe inaonekana kwamba hawana haki hao watoto. Mbabu kesi kendi yonsikia kie criminal as a community. Muturete nabwate report yabo. Umusabu chibu nabwate report yende. Police station yende nere bwate kesi kiabo. Kyobo salia. Rigera abana abakumerwe. Gose kugikira bayitwara bo bakwe. Gakimba alenge kubwatu na bairwende. Bamana ko nachirukuru ase court. Timbu atandenda kwane. No nyambusumu babwati guti Kisumu asarwete. Ase bakurika ngamba ko mogere. Banyore kuri Kisumu ngama ne busali bonde mboro mwana yakoreta bakogera ngari kubwati kuri Kisumu akomnya kibucha gusi. Amaene tumelia ni damu imekosa kutoka kwa macho yetu. Ila tu ni machozi tena yanachoma. Hatuna uwezo. Uyu rene nkore ngiya eso wanani atubwatesi atorerisi atutinya mariga. Obwene bwa bana abarorekane. Twairwe garama ita expected kororekana bono iga postmortem nechi besicharwewa. Morote na matoke tukuri abaminto tulitorare. Hakika. Hakuna chakula sababu watoto ni mayatima na wanaishi huko Kisumu. Lakini hapa ndio nyumbani kwao. Tunakula ndizi na hii ni supu. Tungoje kesho sababu hatuchakua na uwezo wa kutafuta chakula. Tuseme kama mahindi, ugali, tukule chakula ngumu kama wakisi. Hatuna mali tunaanzia na hakuna mali tunaelekea. Ni machozi tu. Tuko gizani. Hakika tuhurumiwe na haki yetu itendeke na ionekane mbele ya kila mmoja. Ijulikane wazi. Asanteni kwa kunisikiliza. Olimuna kirune driver kone ro driver tie. Oyorwete nyamusibono. Oliari kiro Kisumu mne driver. Igekera barwete Kisumu Ezra igo bachete na Oyonde. No bagati bale babire. Bale babire. Okay. Bagaika. Bakapita space. Bagenda abu kujenjoy. Abu kialen. Amangana aragotebekana timete gose kwa yanyora. Tina ekera twarwa nyetieko. Omo sacha bomo subati uyo ndo itire. Onya kwa manyororo. Igago tweresa nga musubati uyo abana bakomotebinga garugirita abana sambiri chabutuko. Akaba same day. The same day, ya Wednesday. Yeah. Agatebia abana nga inurara. Era agasoka kabatenga na igure bobeti ganda achikuri gendo gige na achikuri giri yogo. That night she never came back. Bono obakweresa nga omugako yori gutweresa. Inga nakabwa tobusane no musikali uyo nyakuruta masasi. Bone gento kigo tosinyanga ki umusikali nyakuruta masasi. Inga yachiete maybe okoranga umuntu naruka mwakirite simi kurwariye base barenge. Ekera mwakire simi no yobwe beka liekera ko barangeri nga abayi batokira abaguchigocha bakunga naba murabo barenga abaka bono timanyiti aje kwigure mugano ngono njo mugano manyete no ibumu murone nga ne chite ko biki girlfriend yae. Yes. Oya on the very sure. Okay. In the very sure. Egiaro kuna wekerekana ngoyo ari nero konyoro nyoro musubatu yonde nera akaranga tagoti tigenera ganda leteyo oyo ebatire gocha ara agiro musubatu yonde nga nabwato usiana no musikali ara timbwatia pale. Okay. Yeah. Bon okuburi kwa nkuru kyoko uchase serikali ko kwa ne kuchese serikali noko inkie serikali ileta okorera uchunguzi bagenda lise pekeli omusubati oyo girlfriend ya Chris abaerese exactly what happened naenda batebe nga tutugenge nje bakolika nga abantu balinga 6 omusubati oli abatenga mbalenga balenge abantu bajeto mbalenga bamanye nga mangana ya akoli kona gukwani tali yo maende mumuruo onakubwatu kusali ke statement kusungubire muntu kende never it's nowhere in record. Eskuru ga koro mwakoli graduated from Moi University. Okay. Yeah. Anyway, it's so sad to my to say mamu mwabanaga ni kukuwa na kende ngana yamo before tutarasieka.
bono isenge nchendo chenga na bwato moichano Okay. kunya kumwinyolia mangana iyo Okay. igarabe bobe. Yes. Yeah. Thank you so much. Yeah. Biamon. Ata waisina babana baitrego. Yes. Etokumetia. Tati abana mete abantu baite baraboba. Bari so bari sibaiteretwe mpa chieto. Abantu bagaichora. Bono monto tayo already kotebanga monto tomanyete tu muskari tu arocho no. But inki tokonya kopori ngo muskari tu arocho muskari na recorded the statement. Nari geta masasi alenga tumete. Na masasi yo maitenko egware 13 out of 20. Omuskari yo ndo bwate ekwerere ekitri. Aku spend even one bullet. Inki kyale ko garoyo yo mubweka agendere kubarasa baletu kutuime oyo ndeta oligerete. Iga baskari aba atari bunduki amo babwate. Aba oyo nabwate bunduki na nabwate bunduki. Okay, baringe babere. Lakini umuntu uruteta masasi 13 is one police officer. One police officer. That raises another question. Yeah. Igiagera nyina abayimoko minyokyo manyete. Oyo gakuruta na yenkuruta uri kurwa. Igoko rangu yo mana amanyete gendare gokora. Exactly. Yeah. Iwono. Yes. Mba botukweli pakabaira bale kubatika babero bakama igo the same night le baba imugeti kurwaria mbatigeti mambe boki no nchomurigeria story etwaje bwatiri kurutwa gachagete chisakianda nsemeria nyatieko twachagaiga nyakeiri twaenda mwabo Chris twagenda mwabezira lakirende amaswali nare tukuburia ekera twagenda nyatieko otwatebigwa ne family inga omuskari yoyo nyakuruta masasi 13 na abwato bwanchani no musubati yoyo nyatieko buno mugakwa yatweresa bona amaswali ago chanaya amasasi ayekera arutira abaskari abaringe babiri omuntu uruteta amasasi 13 out of the 20 abwata sebunduki no muskari yoyo obwato bosani no musubati yoyo onyatieko bono korengereri kwane gosokorengereri abantu abange bakorengereri omumuro yoyo bwate bekari mugako yoyo bwate bekari marani na manyeta abaskari ababere actually marani ntubwatie police station marani igo tubwate center ya AP administration police a police station Kenya police igereri yoma bona abaskari abamarani go bari AP meaning abana abaskari bamanya ine buya mono no mungwano bwe bekari abwate paka kinamba na ende ekera abamanyete buya that means na abantu batarira mo gose bamanya ine around iga amarani could it be ingo mungwano bwe bekari na amanyete buya mono omuskari oyo na ndabera nyarekane ngana kamanyete a girlfriend yaye yakurunyatieko so that eliaba muraba bakona kumumine bigokoro iga se bekari agake siminga ngayore kwanza mukao no aratindete ninjwa morore your girlfriend is here, she's drunk, can you come and see nabo murambara abakomina eliye kagera maybe abaskari bari bakaminyoka bagacha agacha kuimukereria obororo omumuroyo yo moyo gose maybe could it be aigesi barenge back yareni omuntu naro manyete omusubati yoyo nyatieko omanyete no muskari yoyo maybe akamwakere sini okomotebinga ki people baono bara so that ekera noyo bwe bekari amwakere simi chikabwatana because riswali tokobori ngaki yari kunyarikana ngoyo yo mubwika nero tumigeta masasi ya 13 oyo nde barenge nero tatumigitiri sasi no enerimo ekagara baskari kara moko minyokia baibi mwensi you are shooting ngoyongo shoot ya no yongo shoot ya lakini kwanya oro yo mera akiriti masasi omondo tumigeta masasi no yo mubwika no yo gotumeka masasi nero in the love affair question ya nero gotebekana gutwara ubusani no musubati oyo onyatieko gose nainde nenya arekane nga maybe
bune familia ya Ezra yateba omongwano obwe bakery niga igwetwo borunga bamura bajire kongure gento kiane akarangiria abasikari akabatebi nga twende tubakure batirende tintagete kona chekina lakini buna ajo motegereri gwategereire nkagerete kwabekire ekebiro kwamanyira asobo ene boberete lakini nde tugusaba serikali ya Kenya ebwatia mang'ana ya buya gwetera ipoa bakore uchunguzi esaine abasikari abo babwatwe onde bwensi usikanete na sigente kabwatwe airurwe getambukiro maritane ngoro koroja sikakasungura koruchi seme chiga chianya keiri mara ni account ya Kisii Nyasaye uyu